Բարև ձեզ, բարև բոլորին, ուրախ եմ կրկին տեսնել բոլորիս արևային էներգահամակարգի լեկցիաների երրորդ եւ վերջի շարքում։ Կրկին ողջունում եմ Ռեջիս Ռոբերտ Դանիելյանին, ով երրորդ եւ վերջին լեկցիան է այժմ տալիս Կարավան ծրագրի կողմից ներկայացված Արցախի երեխաներին։ Եվ ուրախ եմ, որ Ցանցային պետության էներգետիկայի դեպարտամենտը հաջողությամբ իրականացրեց եւ այսօր կավարտի այս երաշարքը, այսպես ասած, եւ ինչպես Ռեջիսը նշեց, ցանկացած խնդրով, ցանկացած հարցով կարող են երեխաները երբ ցանկանան կարող են անպայման կապի մեջ լինել։ Այժմ ես այս ամենը կասեմ անգլերեն եւ հարթակը կտրամադրեմ Ռեջիսին։ So hi everyone, welcome again to the Energy Department of the Network State. I'm very happy to see you all again here. And this is the third and the last lecture series of the solar energy systems run by Regis Robert Danielian. And as Regis mentioned, I mean, it doesn't mean that this is the last lecture and that's it. I mean, the kids, if they have any questions and anything, I mean, they are interested, I mean, in anything they can reach out to, they can ask any questions. So welcome again. And by the way, last but not least, Regis, you will get a certificate of appreciation from the Network State director. After maybe next week we'll organize it, okay? Will I get 5 or 4 stars maybe? 5 stars. Google or yeah. Problem. Եվ նշեմ, որ այո Ռեջիսը կստանա հավաստագի Ցանցային պետության տնօրենի կողմից ստորագրված իր կատարած աշխատանքի համար։ Շնորհակալություն, դե սկսենք, ես անջատում եմ միկրոֆոնը եւ կարող եք։ Thank you, Regis, welcome. The stage is yours. Okay. Bonjour. Bonjour. Comment allez-vous? J'espère que ça va bien depuis la semaine dernière. Je vais faire le partage d'écran maintenant. Oui, merci. Alors, autorisé. Voilà. Tac, tac. Est-ce que vous voyez là? Vous voyez ma présentation? Oui. Voilà. Donc, je recommence un tout petit peu. Je fais juste un petit rappel. Donc, les panneaux solaires, c'est un peu comme des piles électriques, mais qui fonctionnent qu'avec le soleil. S'il y a du soleil, ça fonctionne bien. S'il n'y a pas trop de soleil, cela fonctionne un peu moins bien. S'il n'y en a pas du tout, cela ne fonctionne pas. L'effet photoélectrique sur lequel est basé les panneaux solaires, c'est des rayons lumineux qui viennent et qui ensuite permettent l'émission d'électrons dans les circuits électriques. Vous pouvez traduire? Oui, merci. Առաջի սլայդը ցուցադրվից ասում եմ բաների հասանան բաները բատարեիկոցը, որոնք ավելի լավ են աշխատում ամրանը, ֆոտոէլեկտրիկ էֆեկտի մասինա, դուչերը, ցարայերենքին դուչերը ճարագայթներն մեկ էլ էլեկտրические միսեկը մետալի բնի հարաբերակցությամբ վերթքանման է այնտեղ է բացատրած հիշումը ատոմներին բնավը ատոմները առաջացնում դա կոչվում է ֆոտոէլեկտրիկ էֆեկտ oui on peut continuer. Ok, donc comme je vous l'ai indiqué la fois dernière, la position du soleil change tout le temps, notamment entre l'été et l'hiver. Ինչպես նշել է անցած անգամ արևային վեները դիրքը իրան փոխում է ամառը եւ ձմեռը. Oui. Donc en été, le soleil est très très haut dans le ciel. Ամռանը արևը շատ բարձր է երկնքում. Et en hiver, c'est l'inverse, le soleil est beaucoup plus bas dans le ciel. C'est bon?
Oui. Alors maintenant, Oui. on avait parlé de ce site internet qui permet d'avoir une meilleure idée réelle de l'ensoleillement à un endroit donné en Arménie ou en Artsakh ou ailleurs sur la Terre. Անցած անգամ խոսում էինք այս կայքի մասին, որը թույլ է տալիս ըստ տեղանքի իրան որոշել իրանց արևային այդ մակարդակը 5-ից շուրջ է, պետք է տանը հիշել։ Donc, grâce à ce site internet, on peut avoir une meilleure estimation de la quantité de soleil, de la position du soleil, et cela permet d'avoir un meilleur aperçu, une meilleure estimation de la production d'énergie solaire. Շնորհիվ այդ տեղեկատվության, որը արկա է այդ կայքում, կարող ենք պարզենք արևի դիրքը, որը ավելի ձեռնտու է տվյալ վայրում ու ժամանակին։ Il y a aussi un autre site internet, donc avec l'adresse en bas aussi, le Global Solar Atlas, qui de la même manière permet d'avoir une estimation de la puissance photovoltaïque que l'on peut obtenir à un endroit donné, ou une région donnée. Կա նաև այլ կայք, հետևյալ կայքը, որը էլի թույլ է տալիս հայտնաբերել այդ վուլկանի ինչ-որ վայրեր, էլի նմանատիպ է ոնց է N-ը։ Donc ici, par exemple, on peut très bien avoir l'irradiation horizontale, verticale, optimale pour avoir le meilleur rendement énergétique. Այս կայքում կարողանում ենք էլի նշենք տարածքը իսկ իրան հորիզոնտալ, վերտիկալնի բաժանությունները ու հայտնաբերել ամենատակ, այսինքն ինչտեղ ինչերը շատ են, ճառագայթները ավելի շատ են ընկնում այդ վայրերի։ Ce site internet est aussi gratuit, il est en ligne et je crois malheureusement qu'il n'est qu'en anglais. Նույնպես անվճար է, այսինքն կարիք օգտվեք, բայց լեզուն թույլ է տալիս միայն անգլերեն։ Այսինքն մյուսը հիշող չէ, իսպաներեն, իտալերեն եւ այլն հնարավորություններ է տալիս ամենակ անգլերեն։ Mais ce site internet a été financé par la Banque mondiale, World Bank Group, et avec l'autre site internet, ce sont deux sites internet gratuits qui permettent d'avoir une très très bonne estimation du potentiel photovoltaïque à un endroit donné. Ինչ-որ կազմակերպություն է հովանավորում, թույլ են տալ, որպեսզի կարիք օգտվենք անվճար ու ստանանք այդ անհրաժեշտ մեծ տեղեկատվությունը։ Regis, just one thing again about the map, because this so the people watching the video later. So we just confirmed that the map is, I mean, of international use, and the network state itself doesn't accept the map itself as it is now. As for us, Artsakh is never a part of Azerbaijan. So this is just to confirm, and then we continue, I mean, forward. Նշեմ, որ քարտեզը, որ կա միջազգային քարտեզ է, բայց այն չի ընդունում Ֆրանսիայի պետության կողմից։ Ֆրանսիայի պետությունը պնդում է եւ ընդունում է, որ Արցախը չի կարող Ադրբեջանի կազմում լինել։ Այսքանը շարունակենք, շնորհակալություն։ Thank you, merci. Okay. No problem. So, j'espère que vous comprenez néanmoins que ces cartes aussi sont faites par la Banque mondiale et tout, donc il y a quelques limitations malheureusement, mais bon, c'est quand même très bien et de toute façon, l'ensoleillement et les informations sont de toute façon très très bonnes et cela reste un très bon outil à utiliser.
Maintenant, il y a Maintenant, pour les technologies des panneaux solaires, il y a deux technologies. Il n'y en a pas beaucoup plus pour l'instant. Il y a les cellules polycristallines et les cellules monocristallines. Les cellules monocristallines sont beaucoup plus efficaces que les cellules polycristallines. Mais les cellules monocristallines coûtent plus cher. Un peu plus cher. Donc, toutes les technologies actuelles sont basées sur polycristalline ou monocristalline. Mais maintenant, il y a de plus en plus, il y a pratiquement que du monocristal. Il y a presque plus du polycristal. Parce que les prix ont baissé et en fin de compte, le monocristal coûte pratiquement le même prix que le polycristal maintenant. Oui. Maintenant, c'est quelque chose de très important que je suis en train de vous montrer. C'est l'évolution de l'efficacité des cellules photovoltaïques en fonction des années. Et vous pouvez voir que toutes les technologies augmentent et vont vers des rendements de 20, 25%, 30%, 40%. Les cellules que vous voyez avec des rendements très hauts ne sont pas encore sur le marché, mais vont bientôt venir. Donc, c'est aussi pour vous montrer qu'il y a un avenir qui est très prometteur au niveau des énergies solaires. Et même si actuellement l'efficacité n'est que de 20-25%, d'ici quelques années, cela va très vite augmenter à 30%, 35%, 40%. Et dans ces cas-là, cela va devenir très, très intéressant pour l'Arménie. Et c'est pour ça que je fais ce cours, pour que vous soyez prêts à adopter ces énergies quand elles arriveront sur le marché. Donc, c'est aussi pour vous dire que soyez préparés, commencez à y penser, parce que dans quelques années, cela va devenir standard. Et cela va même devenir de plus en plus important pour l'Arménie. Ça augmente beaucoup, il y a de plus en plus de panneaux solaires. Et dans les années à venir, il y en aura encore plus, en Arménie et ailleurs. Mais principalement en Arménie, car le potentiel est très important. Գնալով ավելի ազարգանալու, այսինքն մեզ մտածելի տեղ ունենք, որովհետև հենց Հայաստանում ինքը ավելի կարևոր տեղ է դիրքը զբաղեցնելով։ Alors maintenant, je vais vous donner des petits exemples. Par exemple, ça c'est en Arménie, c'est à Yerevan, où ils ont déjà posé beaucoup de panneaux solaires.
Et il y a aussi une autre technologie qui est très importante, ce sont des collecteurs solaires. C'est-à-dire que dans les petits tubes, il y a des petits tubes où il y a de l'eau qui passe, et même en hiver, avec le soleil, cette eau, elle va être chauffée parfois jusqu'à environ 80 ou 100 degrés. Կան մի այլ տարբերակ, այն մեկը տեսակ չէ, արևային վահանակները, բադարիկ եք ասում, մի այլ տարբերակ կա, այս է տարբերակը, որոնց վահանակների միջով այդ թուբեք ջուրա հոսում, ու այդ ջուրը ինչ-որ այս աստիճանի տաքանում է, ու դրանից ինքը արտադրում։ Et donc, avec ces panneaux, avec ces collecteurs solaires, il y a la possibilité d'obtenir de l'eau chaude pratiquement tout le temps. Ça fonctionne uniquement en concentrant la chaleur du soleil. Կոչվում է կոլեկտոր դու սոլեղ դրվում է ինքը հավաքում է, արևի հավաք, արևի բառած դրվում է արևի հավաքում ինքը այդ տաքությունը հավաքում է ou պահպանում է էջի։ C'est bon? Oui, oui, oui. Alors, c'est une photo que j'ai prise en Autriche, pas très loin de chez moi. Et ce que l'on peut voir ici, ce sont des panneaux solaires, mais avec le pied qui bouge. C'est-à-dire que les panneaux solaires suivent le mouvement du soleil. Il bouge sur quoi? Sur le pied gris, ça va bouger en fonction du soleil. Cela va suivre le soleil en été, en hiver, ou bien sinon entre le matin et le soir. Ça va tourner en même temps que le soleil, comme un tournesol. Ոտքի դայն դրած չակետների մեջ է ու շարժում են օրվա ընթացքում նաև օրինակ արևը շտեղը այս բանաներին շարժում է շորը տա կարիս տեղա շարժիստի գիտացիք C'est bon? Oui, oui. Alors maintenant, je vais vous donner un petit exemple. Donc ça, c'est sur Amazon. Donc, vous voyez à peu près quel est le prix, $150 à peu près. C'est un panneau solaire qui fait environ 1 mètre de long sur 70 cm de large. Ուրեմն սա ասում է այս նկարը բերից է, Amazon-ից է, գինը $150 մարդկա վերինգում։ C'est combien de mètres, excusez-moi? Alors, c'est environ 1 mètre sur 70 cm. Donc, 100 cm sur 70 cm. 70 cm-ի իրան։ Oui. Donc, là, vous pouvez voir que c'est un panneau solaire monocristallin. Monocristalline, c'est ça. Et ce qu'il se passe, c'est qu'avec avec ce panneau solaire, cela fonctionne comme cela. On en prend un, il y a une petite boîte de contrôle et on peut aussi brancher une batterie dessus. Ու ցուցադրվում է ինչպես է ինքը աշխատում ուսուցած նկարի տեսքով։ Dans les panneaux solaires, il y a toujours une petite boîte de contrôle afin de contrôler l'énergie qui vient, l'énergie que l'on peut utiliser et l'énergie que l'on peut stocker sur une batterie. Հանակի վրա միշտ կա մի հատ արկղ, որը թույլ է տալիս այդ էլեկտրականությունը ինքը հետևից ինչքան է ինչա եւ այլն։ Bien évidemment, on peut en mettre aussi beaucoup plus, un peu comme un puzzle. Et c'est quoi ça? Un puzzle. On peut en mettre plus
un peu comme sur un puzzle. Սա թույլ է տալիս ավելի Avec juste ce panneau solaire-ci, il y a 100 watts. C'est-à-dire qu'un ordinateur, cela consomme 40 watts, une télé, cela consomme 40 watts, et deux petites ampoules, cela consomme chacune 10 watts. Այդ մի հատ տվյալանակը 100 վոլտ է, ընդունվեր օրինակ հեռուստացույցի 40 վոլտ է, կամ մի այլ սարք էլի 40 վոլտ է, այսինքն թույլ է տալիս, որպեսզի աշխատելի այդքան սարքի։ Alors, maintenant, c'est juste un panneau solaire, mais on peut aussi en mettre beaucoup plus. Par exemple, sur l'exemple qu'il y avait en Arménie, il y avait 64 panneaux solaires. Օրինակ ստկես վերը տղադրված է 64 հատ այլմայն վահանակ կա։ Donc là, si on les compte tous, il y en a 64. J'ai bien compté. Oui. Donc 64 panneaux solaires, ça fait 6400 watts. Ասիկես 64 հատ վահանակները 6400 քանի կիլովատ։ Donc, avoir juste un panneau solaire, ce n'est pas intéressant, mais quand on en a beaucoup plus, quand on en a une dizaine, là, cela commence à être bien. Et cela permet d'alimenter une maison sans aucun problème durant l'après-midi, ou bien sinon de recharger une batterie de voiture par exemple. Cela marche très très bien. Այսինքն սա նշանակում է, որ մի հատ տան համար մի հատ վահանակը հերիք է, որպեսզի ինքը պահանջները բավարարի, այո, կամ օրինակ առանձին ինչ-որ մեքենայի բատարեյկա լիցքավոր։ Maintenant, mon cours est à peu près terminé. Je vais juste résumer les 3 choses les plus importantes. Il faut savoir où on installe les panneaux solaires. On peut faire des modélisations et des simulations avec les 2 sites internet que je vous ai donnés. Երեք կարևոր բան կա, առաջինը դա ճիշտ կողմնորոշվի տեղադրում այդ վահանակ։ Առաջինը ասեմ։ Oui. Si vous mettez les panneaux solaires sur un toit, donc s'il reste statique, sans qu'il ne bouge, il faut avoir le bon angle d'inclinaison, c'est-à-dire environ 30 à 40 degrés, et toujours en direction du sud. Եթե օրինակ տեղադրումը կտան տանիքի վրա, այսինքն պետք է այդպես տեղադրիկ, որպեսզի ինքը յուղ հարավի ուղղությամբ լինի միշտ մշտական։ Et sinon, il y a aussi des appareils qui sont très intéressants, qui s'appellent des Solar Power Meter. C'est pour mesurer la puissance du soleil selon l'angle d'utilisation. On peut aussi acheter ça sur Amazon. Այդ դեպքն է, եթե շարժում չի, բանոց կա այդ տարբերակ ինչ-որ սարք Amazon-ի վրա երևի այս սարքերի մեջ, որը եկարիք ասմապատվիրիկ, qu'est-ce que fait C'est un appareil, on le met au soleil, on peut très bien faire un petit montage avec les angles par rapport au sol ou par rapport à la verticale, par rapport au sud ou au sud-est ou au sud-ouest, et comme ça on peut mesurer la puissance du soleil. Սարքը տվյա թույլ է տամ, որպեսզի դուք իրան շարժելով արևի ուժգնությունը ստուգիք, տեսնակ ինքը այդ պահին վեր մասում այն ավելի ուժեղ, որպեսզի կարիք էֆեկտիվ օգտագործեք։ Donc ce genre d'appareil permet d'optimiser le positionnement des panneaux solaires. Et surtout pour bien simuler, pour bien savoir à l'avance quelle sera la quantité d'énergie que pourraient produire les panneaux solaires.
թույլ է տա նաև որակը բարձիկ ինչ որակի է լինելու, ինչքան ածես էներգիա տալի։ Գիտեցի։ Oui. Donc voilà, c'est à peu près tout ce que j'avais envie de vous dire et de vous transmettre. J'espère que vous avez compris. Et Oui. si vous avez d'autres questions plus tard, il ne faudra pas hésiter à me contacter et à me demander des détails. Oui, merci beaucoup. C'était très intéressant pour nous. Et surtout, c'est pour bien vous dire que les énergies solaires ont vraiment beaucoup d'avenir et que cela va augmenter énormément dans les années à venir. Ça a beaucoup changé depuis ces 5 dernières années. Cela va encore changer dans les 5 prochaines années. Կարևոր էներգետիկային ապակայի մասնավորությունը ինքը շատ աճելու շատ ունեցան արդեն ինքը աճալ է օրինակ 5 տարի առաջ իգալա ինչ որ էս ինչ մոխանտակի հիմա հետո քաղաքին առաջացավ ու այդքան էլ հալա շատ տեղում է առաջ քինել։ Oui. Voilà, c'est tout. J'espère que cela vous a plu. La présentation est sur Slack. Donc, vous pouvez très bien ensuite la reprendre et la diffuser autour de vous sans aucun problème. Merci beaucoup. De rien, ça a été un plaisir pour moi. Pour nous aussi. C'était un honneur et c'était très intéressant. C'était très bien et votre français est très très bon. Je vous remercie. Merci beaucoup. Just one thing, thanks a lot. So you're done, right, Regis? Yes, I'm done. Okay, just one thing, in the message section, you could see there is an Armenian, comment. So it is from the Network State account, but it doesn't represent Network State opinion. So it just... Okay, no problem. Okay, so that's one thing. Ուրեմն մեսեջների հատվածում կար գրված կոմենտ, մեկնաբանություն ցանցային պետության անունից, բայց դա չի արտահայտում ցանցային պետության կարծիք, այլ մասնավոր կարծիք է։ Սա այսքանը, եթե ավարտեցինք, կարող ենք արդեն փորձել վերջի եզրահանգումները անել. If we are done, then we can sum up everything, and maybe let's listen to Artsakh side, and then after that we can come back to Regis. Եկեք ստվից Արցախի ժողովրդին լսենք, ու հետո արդեն Regis-ին լսենք։ Ժողովուրդ ջան, ձեր կողմից արդեն երկու բառով կուզեմ, որ ներկայացնեք ինչ տպավորություններ, ինչ պլաններ հետագայում, երկու բառով ներկայացրեք։ Երեխաների նկատի ունեք։ Երեխաները, բավոց, երեխաները։ Տղեկ։ So basically, I'm inviting the kids to talk. Okay, no problem. Ինչ եք ստացալ, ոնց եք պատկերացնում, ոնց եք օգտագործելու ձեր գիտելիքները, ոնց եք շարժվելու այդ ուղղությամբ, թե չէ։ Համաչում եք։ Կարիք տղան խոսիկ ես թարգմեմ։ Դե։ Ես բարձր խոսում եմ, բայց մի քիչ կամաց եմ խոսում։ Հիմա մի վատ։ Դե դարձեք քո երկրում։ Եկի խփեք, եկի կսեցի։ Լսվում է։ So basically, the kids say that they would like, to use the knowledge they got for the development of their country. On va utiliser, oui, pour développer notre pays. J'espère bien. Oui. Et ça marche très très bien. En Arménie, à côté de Yerevan, il y a beaucoup de panneaux solaires. Et ils en utilisent beaucoup et je pense que vous pouvez aussi avoir d'autres opinions chez eux directement aussi. Mais c'était une bonne introduction pour vous et j'espère que cela vous a plu surtout. Ici aussi, il y a des opinions, donc ils sont
un peu et ils disent que c'était vraiment très intéressant et tous les gars veulent faire quelque chose, c'est-à-dire continuer à apprendre la thème du solaire et travailler autour de ce projet. Il y a beaucoup de choses à faire. Oui. Et en plus, les prix descendent énormément et cela devient beaucoup moins cher qu'avant. Oui. Et même maintenant, étant donné qu'il y a beaucoup de changements, on peut aussi acheter des panneaux solaires, peut-être de moins bonne qualité, de second hand, mais beaucoup moins cher aussi. Donc peut-être avoir moins d'efficacité, mais moins d'investissement et en acheter plus. Ah oui, c'est une idée, ասма կարելի է ոնց է երկրորդ ձեռքերից էլ այդ պանոնները ձեռք բերած, ճիշտ է իրան էֆեկտիվությունը ավելի քիչ է լինելու, բայց թույլ է տալու, հա, որպեսզի շատ լինի, օրինակ, շատ տեղադրի ուստի։ And Regis, I would like, I mean, if you can in some words address, I mean, in English too, so just, I mean, your opinion, how it went, I mean, the classes and what can be improved, etc. Just your feedback. Okay, no problem. So I really enjoyed to do this class, especially to do it in French. So all my congratulations to the very nice translator who did a wonderful work with me, and she speaks perfectly French. And I really hope that the kids will be able to have a better knowledge, a better feeling, especially the feeling is more question about feeling that they can do or not do with solar cells in Artsakh. And I hope we will be able to develop it with also the people in Armenia or outside Artsakh. And I'm pretty sure they will be able to get very good feedback and development and result in the very close future with that. That's awesome. And I would like your mom to come and, I mean, in Armenian again to greet everyone. Bye bye. Շատ ուրախ քիչ լիեցա ինտերնետ ցեզ պատմությունը շատ եսալ բաներմը միտքիս չգիտեի գող բանոսուրեր ասամեն բանը բեշիսիմզի չիխոստիգո ասպաներ me dit et c'est très intéressant à régler. Brachem, à Hayastan, Shad, comment on dit, souvenir, Mitkismet, Shad, arrête pas, nous n'y souvenir, Shad. Remembers? Yerbek Egank, Hayastan, Digimgar Espanatsi, Musner Fransatsi, Yekadi Ay, Waring, Tacha Waring. Aïe, en même pas la règle, le 2D5, l'Axevan, Katsik, l'air, comment on dit, l'église. Alors, en même pas, oui, Chad. Church, how do you say church? Chad. De très bon quoi donc? Yegereti. Ah, ja. Ayerenes Morsa. Vatsun Hing Darega, Gan Chikusimgo. Kitch Rosimgo, Iteama Marazamboga, Anun Herachane, et Hon Hayen. Et Yirpon Girtango Panerme Arnel, Dolma Panerme, et Hon Asmarazani Mecha, Rosimgo. Mais tous, même Hayenem, français Rosimgo. Morsan. Et avec les Tureux, les français Rosimgo. Mais Hayenem Rosimgo, les uns, Chadalouché. Les uns Hayagan, les uns Chadarig, par Yerpam Gotenko, Metzpame, Anouche les humains.
Շատ շնորհակալ ենք, շատ շնորհակալություն։ Mais vous rachem que avec Internet, chaque manière me sauve mais allez. Շատ շնորհակալ ենք, շատ շնորհակալ ենք բոլորից։ Regis, thank you very much. Thanks a lot for your efforts, for everything. And yeah, I mean, we keep in touch. And as I said, you will get a certificate of appreciation. Okay. And we keep in touch and we move forward together. Okay. Thanks a lot. Thank you. Բոլորի շնորհակալություն, սրանով կարող ենք ավարտել համարել ավարտված Regis Robert Danieliani լեկցիաների շարքը։ Շատ շնորհակալ ենք բոլորին, Սերգեյ ջան, ձեզ եւ project-ին երկու բառով եթե դուք եք։ Մենք իհարկե ասելիք ունենք, Մարինա։ Ասել փառմանոց։ Donc Sergei veut aussi de dire quelque chose, il a les paroles à dire. Okay. Վահրամ, նախ Regis Վահրամ, ձեզ շատ շնորհակալություն։ Ասեմ, որ այս փորձը շատ կարևոր էր, չգիտեմ ձեզ համար ինչպես մեզ համար շատ կարևոր էր եւ երևի ապացուցեցինք, որ հնարավոր է նման ֆորմատում համագործակցություն, սա իրականում շատ մեծ էֆեկտ ունենա, ես համոզված եմ, այսինքն սա չի սահմանափակվելու Գարավան ծրագրով կամ ցանցային պետություն ծրագրով եւ համոզված եմ, որ սրա հետևանքները լավ իմաստով մենք դեռ կտեսնենք եւ Regis-ը որտեղ էլ տեսնի, որ մի հայ տղա, չգիտեմ, տարիներ հետո մի արևային էլեկտրակայան կհիմնի, իր անմիջական ներդրումը կլինի այդտեղ։ Շատ շնորհակալություն ձեզ, դեռ իհարկե հրաժեշտ չենք տալիս առայժմ ասեմ, որովհետեւ ընթացքում պահենք իհարկե։ Շնորհակալ եմ։ Շնորհակալ ենք շատ։ Շնորհակալ ենք, հաջողություն, thanks a lot, bye everyone. Sergey ջան, արդեն հիմա